Tangte dak nanglitum akesung keboi akenangji ason, lapuson sorkar pen kopine mane kelong nangji ason kelongle, mate non kelong nangji lapuson atum kopine sorkar aphan kechingriji mate kethanji nangli ahin pen pine atum ma? Oh, lapulo nelitum dak Harlongbi Vilongbi College along sitame building infrastructure abang ke kompik khangjang lang, athe nelitum classroom dorde, lapen non ke degree, lapen higher secondary level sitame dokok pen ajoksi dak nelitum penang an classroom problem do, lapen especially exam ahut sitame isivet a bench along banghini kepangni, laso amat arrangement abang ne classroom abang ke avepin, examination hall avepin. Lapen staff quarter sitame ave, lapen staff quarter atum keduk kethak athai ta siksak pik hadak ding lang. Lapen lahai non tovar kedam kevang, arve chample chambok ahut pusitame tovar kedam kevang vang student atum, teacher atum, lahai visitor atum an sitame inghan pensi chample chambok si kaito kevang kati. So, problem do. Te la kedamtang labangso tovar aphan kechak apot non kedam klengklang di? Oh, nangtum ta theklonglo ke, klemkledet lang anta. Kechak abang ke dokoklo. Setame koson ne financial position alam lo ne pilo ne seta non pon ta jo tovar abang ke bonai ponpe la. Tovar abang barak thanglo. Lapuson lo. Tangte la luthan abang atum, tangte la bainong kelongle aputhak lapuson do ma nangtum ma? Labang ke bhari issue lo, chethan pulote bhari kesung mate chijinso te chijinso meme lo. Athe nelitum arni vang ta dak student pen teacher pen dak class along kevang duty nangche-attend kedam kevang arni vang ta khoros lo. La kedam kevang akhoros anchot kali setame methang methang hemtun kachelangji aphan tin na tin na staff setame laso bainong pen ka ning chikhi, laso bainong pen ajoksi methang pok ereng-i, lapen methang methang hemtun kachelangji, ke-ong nang staff atum ke laphansi ning chethe. Setame non abang ke batai batai setame bill submit lo, aphrang ke chiklo jon throk submit lo, lapen puthot aphi ako chiklo jon thom submit lo, pu submit lo, hala higher secondary atum abang tame ako chiklo jon phli submit lo, a bill abang phongni submit lo, setame dorma abang non tu anta nang release ledet lo. Oh. Lasi non abang ke February kejut lote ningkan isi lo higher secondary level atum abang ke. High school, higher secondary lapen all venture school lapen college atum abang ke non dorma longledet lo, lapen college atum abang ke non February kejut lote latum ke chiklo jon kre-isi nang kepleng lo. Lasi kopi pusi non Karbi Anglong Autonomous Council asor, non ba state government asor setame kopi pusi teaching faculty atum aphan mate educational institution aphan, education department aphan ma important pipedet ma pusi neli ke karju kangtung. Athema nelitum arni vang akesung dak methang duty kecheklem nangji pen kedang lo government akam ason ason dopik non lom ke online ason ke online ke dak kedam kevang aphan akhoros pen kedang lo ha methang a family along ahut pen sodet un-edet ahut ta do. Mate ahut pen family along kenangji adorkar do, osomar methang methang osomar tame admission tangho, form fill up tangho, mene kedorkar ason saide, setame ningkan isi ke nelitum ta methang methang pok erengji atovar, ning kechethe along si jongledet te koson lo nelitum ta pok ongsi ke kam klem unji ma pulo. Lapen staff atum aphan setame jinso meme khangjang lo, kisman atum ke keduk kesung kepho saide, mene sok pen ta chelang lote chingjinso meme. Mane ningkan isi dorma longledet pulote kosonsi latum ke survive po. Lasi labang ke non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pusitame bainong abang ke release vek nangpo. Lapen kaprek kaprek department pusitame do setame halatum abang ke lapu-an lapu-an pending pusitame duty dam ta do, duty damde ta do. Setame education department along abang ke school non college non setame arni vangsi ake-ongdung student atum pen, teaching faculty atum pen, staff atum pen setame kedam kevang arni vang duty ka-attend nang. Setame lason son education helo isi society along moi arbung. Mate akenangsot education helo isi a-weapons, isi ahavar det aphan kasalai aphan te education ke isi arisim asonsi ilitum chepinchonglo. Setame kopi pusi Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government setame education department aphan lang pangkrivi ma pusi nelitum ke kematha ta ahut pen ke ining ke oi dolo. Especially exam ahut setame isivet a-bench along banghini kepangni, laso amat arrangement abang ne classroom abang ke avepin, examination hall avepin, lapen staff quarter setame ave, lapen staff quarter atum keduk kethak athai ta siksak pik hadak ding lang, lapen lahai non tovar kedam Arve chample chambok ahut pusitame tovar kedam vang student atum, teacher atum, lahai visitor atum an sitame inghan lo si chample chambok sita itu vang. Te la kedamtang labangso tovar aphan kechak apot non pudang klemklelang di? Oh, nangtum ta theklonglo ke, kelang alam ta. Kechak abang ke dokoklo. Sitame koson lone financial position alam lone pilone sita non pon ta yo tovar abang ke. Bonai ponpe la. Tovar abang barak thang. La koson lo. Tangte la lothan abang atum, tangte la bainong kelongle aputhak lapuson do ma nangtum along? Labang ke bhari issue lo, chethan pulote bhari kesung mate chijinso te chijinso memelo. Athe nelitum arni abang ta dak student pen teacher pen dak class along kevang, duty pen che-attend kedam kevang, arni abang ta khoros o. La kedam kevang khoros chot kali sitame methang methang hemtun kachelanaji aphan, tin na tin staff sitame laso bainong pen nini chitpi, laso bainong pen ajoksi methang pok ereng-i, lapen methang methang hemtun kachelanaji, ke-ongdung staff atum ke laphansi nini chitpi. Sitame non abang ke abu batai batai sitame bill sami-detlo, aphrang ke chiklo jangthrok sami-detlo, lapen puthot aphi pu chiklo jangthrok sami-detlo, pu sami-detlo. Hala, higher secondary atum abang tame ako chiklo jangphli sami-detlo. Abill abang hongni sami-detlo sitame dormaha abang non anta nang release le-detlo. Lasi non abang ke February kejut te ningkan isi lo higher secondary level atum abang. High school, higher secondary pen all venture school pen college atum abang ke dormaha longle-detlo, pen college atum abang ke non February kejut te latum ke chiklo jangphli si nang kepleng lo. Lasi kopi pusi non Karbi Anglong Autonomous Council asor, non ba state government asor sitame kopi pusi teaching faculty atum aphan mate educational institution aphan, education department aphan ma important pipedet ma pusi neli ke karju kangtung. Athema nelitum arni abang akesung dak methang duty kechiklem nangji pen kedamlo government akam ason ason dopik non along ke online ason ke online ke dak kedam kevang aphan khoros pen kedamlo methang family along ahut pen so ber ne det ahut ta do. Mate ahut pen family along kenangji adorkar do, osomar methang methang osomar tame admission ta ho, form fill up ta ho, mane kedorkar ason sai de, sitame ningkan isi pen ta methang methang pok erengji atovar, ahut pen so ber ne det ahut ta do, mate ahut pen family along kenangji adorkar do, osomar methang methang osomar tame admission ta ho, form fill up ta ho, mane kedorkar ason sai de, sitame ningkan isi pen ta methang methang pok erengji atovar, ning kechethe along si jangledet ti koson nangtum ta pokong si ke kam klem nangji ma pulo. Lapen staff atum aphan sitame jingsu meme khangjang lo, kisma atum ke keduk kesung kepu sai de, mane sok pu ta chilang mate chingsu meme. Mane ningkan isi dormaha longledet pulote kosonsi latum ke survive pu. Lasi labang ke non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pu sitame bainong abang ke release vek nangpo. Lapen kaprek kaprek department pu sitame do sitame halatum abang ke lapu-an lapu-an pending pu sitame duty dam ta do, duty damde ta do. Sitame educational department along abang ke school non college non sitame arni abang si ke-ongdung student atum pen, teaching faculty atum pen, staff atum pen sitame kedam kevang. Arni abang duty ka-attend nang. Sitame lason son education helo isi society along moi abung. Mate akenangsot education helo isi a-weapons, isi ahavar det aphan kasalai aphan ke education ke isi arisim asonsi ilitum chepinchonglo. Sitame kopi pusi Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government sitame education department aphan lang pangkrivi ma pusi nelitum ke kamatha ta ahut pen ke ining ke-oi do.